Janx nyei waac heuc Baptist Distinctive. Baptist jiu-baang nyei sienx fim oc. Da'yietv wuov yiemc Ging-Sou naaic yiem Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc. Naaiv Yesu mbuox Bide ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Jiu-baang naaic Yesu liepc nor, mbuo buatc taux naaic mengh nyei. Gorngv taux naaiv naaic, mbuo mangc taux oc, jiu-baang mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh benx sienx Yesu nyei sin. Yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc mienh, ziex laanh mienh gapv jienv. Sin naaic mbuo benx Yesu nyei sin naaic, mbuo zuqc muangx m'nqorngv Yesu oc. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic, mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Mbuo daaih buoqc zaangc nor, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Mbuo daaih buoqc zaangc hnangv ih hnoi mbuo zoux nor, mbuo daaih baaux Ziouv nyei waac yiem nzung, nzung mbuo yaac dorh Ging-Sou waac daaih baaux. Mbuo oix zuqc juangc jienv doqc Ziouv nyei waac. Mbuo oix juangc jienv daux gaux Ziouv nyei waac. Mbuo oix douc Ziouv nyei waac. Mbuo oix mbuoqc Ziouv nyei waac. Mbuo yaac oix mbuox mienh taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic zoux cih cunx ndorqc yiem jiu-baang. Naaiv Yesu liepc nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo heuc mbuo ganh zoux mienh Baptist jiu-baang nor. Baptist jiu-baang nyei sienx fim naaic haaix nyungc hnangv nor naaic, hnangv haaix nor? Mbuo hiuv duqv gorngv mienh, mbuo hiuv duqv gorngv naaic benx mbuo nyei fingx. Baptist naaic mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Jiu-baang naaic dongh Yesu heuc cuotv yiem hmuangx, heuc cuotv daaih benx sienx Yesu nyei mienh. Sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic oix zuqc yiem Ging-Sou, kungx ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic bun mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx, bun mbuo haih wuonv. Hnangv naaic oc, mbuo gorngv taux gorngv Baptist jiu-baang nyei sienx fim fai gorngv ninh nyei distinctive naaic, yiem mbuo nyei mbuox oc. Janx nyei waac naaic mbuo zorqv Baptist mv joux waac daaih mbaih jienv benx acrostic oc. Yiem Janx nyei nzaangc naaic daaih nzutv zunv gorngv taux gorngv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv fai gorngv Baptist mbuo sienx nyei jauv. Hnangv nor naaic mbuo mangc taux ih hnoi oc, yie bun mbuo mangc taux da'yietv jiex wuov nyungc oc. Baptist naaic jiez gorn oc, Janx nyei waac B wuov joux waac heuc biblical authority. Mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic, yiem Baptist naaic gorn-ndoqv naaic B wuov joux waac heuc biblical authority. Ging-Sou nyei hatc maaz oc. Mbuo sienx Ging-Sou nyei hatc maaz yiem nyungc-nyungc ziangh caux zoux nyei sic naaic, mbuo oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei hatc maaz. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac mbuo se haih mbuoqc. Baptist sienx douh douc Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaic zoux hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo ginv, yiem mbuo zoux nyei. Ging-Sou nyei waac naaic zoux gorn-ndoqv, zoux cih cunx ndorqc. Ging-Sou nyei waac naaic njaaux mbuo taux Tin-Hungh hnangv haaix nor oix mbuo sienx ninh hnangv nor ziangh. Sortv mbuo doqc Ging-Sou naaiv yiem wuov Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc, Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc, Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc, Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc, Da'nyeic Bide Sou 1 zaang 20 mingh taux 21 yiemc. Baptist oc, mv jauv mienh fai gorngv mv guanh mienh oc, mv guanh mienh nyei mouz deic se zoux caux ziangh doix-diuc Ging-Sou. Ninh mbuo oix ziangh nitv fatv Ging-Sou, ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Sortv mbuo mangc taux nor, se gorngv ei Ging-Sou nor, ninh mbuo oix ei Ging-Sou nyei maengc, oix ei Ging-Sou nyei mienh. Ninh mbuo sienx yaac oix mbuoqc Ging-Sou zoux hatc maaz gunv ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie se daaih gorngv kuinx mbuo jiu-baang mienh oc, se gorngv mbuo nyei jiu-baang mbuo sienx nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo sienx gorngv Ging-Sou nyei hatc maaz, biblical authority naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Hnangv nor naaic mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh waac liuz, mbuo se haih hiuv duqv haih muangx Tin-Hungh waac, haih ei Tin-Hungh waac, haih mbuoqc Tin-Hungh nyei hatc maaz. Da'yietv naaic B wuov joux waac yiem Baptist naaic, biblical authority. Liuz nor A yiem Baptist naaic oc benx autonomy. Janx nyei waac gorngv, naaiv Janx nyei waac faan mbuo mienh nyei waac naaic benx buonv-deic jiu-baang, ganh zoux ganh nyei buonv-deic jiu-baang nyei. Maaih eix leiz hnangv nor, norm-norm jiu-baang naaic mv zuqc ganh norm jiu-baang fai ga'nyiec nyei jiu-baang guanh gunv ninh mbuo. Baptist ninh mbuo sienx hnangv nor, weic zuqc Ko^lo^si Sou 1 zaang 18 yiemc, Gong-Zoh Sou, mbuo buatc taux 13 zaang taux 14 zaang, Gong-Zoh Sou 20 zaang oc, 19 yiemc mingh taux 30 yiemc, E^fe^so Sou 1 zaang 22 mingh taux 23. Maaih eix leiz gorngv buonv-deic jiu-baang sienx Yesu mienh naaic dongh zipv Yesu zoux Ziouv nyei mienh, yaac ziemx wuom nyei leiz nyei mienh, ninh mbuo gapv zunv daaih benx jiu-baang. Oix benx jiu-baang nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc sienx Yesu Giduc, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz oc, naaic ninh mbuo benx jiu-baang mienh, benx yietc guanh mienh hnangv Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc taux 18 yiemc nor. Buonv-deic jiu-baang naaic maaih hatc maaz goux yaac liuc leiz buonv-deic jiu-baang nyei sic. Ninh mbuo mv zeiz gorngv maaih domh zuangx ga'nyiec nyei guanh daaih gunv ninh mbuo oc. Baptist ninh mbuo sienx hnangv nor, weic zuqc naaiv mv hnangv Catholic Janx oc. Catholic Janx naaic ninh mbuo maaih yietc norm dorngx yiem naaiv, mv baac ninh mbuo maaih ziex norm dorngx, ziex norm dorngx hnangv. Ninh mbuo maaih dauh Janx yiem wuov Italy oc, zoux Pope gunv ninh mbuo yietc kang yietc kang jiex kang oc. Mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo naaic yietc norm jiu-baang maaih benx yietc norm buonv-deic jiu-baang. Mbuo maaih jiu-baang gong-mienh, maaih jiu-baang borng-buoz mienh, maaih mbuo ganh jiu-baang. Buonv-deic jiu-baang naaic maaih hatc maaz goux jiu-baang nyei buonv-deic jiu-baang nyei sic. Mv zeiz gorngv domh zuangx fai ga'nyiec guanh haih daaih gorngv heuc mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Baptist nyei sienx fim nor, jiu-baang mienh naaic, yiem mbuo buatc taux yiem buonv-deic jiu-baang naaic maaih hatc maaz haih liuc leiz jiu-baang nyei sic. Maaih leiz gorngv mv norm jiu-baang maaih sic nor, mbuo nyei jiu-baang mienh ganh oix zuqc liuc leiz norm sic. Mv zeiz gorngv lorz ga'nyiec daaih tengx mbuo paaiv sic. Mv zeiz hnangv nor. Norm jiu-baang ninh mbuo zuqc mangc taux Ging-Sou hnangv nor. Mv zeiz ga'nyiec nyei mienh fai ganh guanh mienh. Mbuo buatc taux maaih ziex setv ziex nzangh ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih ziex guanh naaic ninh mbuo maaih sic naaiv, mv baac ninh mbuo mv haih paaiv, ninh mbuo mv haih dingc, ninh mbuo zuqc lorz ganh norm dorngx daaih tengx ninh mbuo zoux. Mbuo jiu-baang naaic mv zeiz hnangv nor. Ei Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor, mbuo mangc muonc nyei. B naaic biblical authority, A naaic autonomy oc, liuz nor P oc. Yiem Baptist naaic benx Janx nyei waac heuc priesthood of all believers. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh naaic se zoux domh sai mienh. Fai gorngv mbuo haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien caux Ziouv jiu tong weic Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh. Mbuo mv hnangv ganh guanh ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo zuqc mingh lorz ganh dauh daaih mingh mbuox Tin-Hungh nyei waac, lorz ninh mbuo zoux mbu'ndongx mienh. Mv zeiz oc. Weic mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo mv zuqc bangc mbu'ndongx mienh. Mbuo bangc Yesu zoux mbuo mbu'ndongx mienh. Yesu oc, mbuo buatc taux hnangv Hipv^lu Sou 4 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc, 1 Bide Sou 2 zaang 5 yiemc taux 10 yiemc. Mbuo mv zuqc bangc baamh mienh zoux sai mienh fai gorngv zoux mbu'ndongx mienh. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ganh haih caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo ganh haih caux Tin-Hungh daux gaux, mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo haih heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Aa Die. Orqc, naaic hnangv nor nyei, mbuo mv zuqc hnangv maaih guanh janx nor, ninh mbuo zuqc lorz ganh dauh mienh zoux mbu'ndongx mienh caux Tin-Hungh gorngv waac, mv zuqc hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou naaic mengh gau ziex kang nyei gorngv taux naaiv hnangv nor. Yiem Bide Sou lengc jeiv ninh gorngv taux hnangv nor, mbuo benx domh sai mienh weic fu-sux Tin-Hungh. Mv daan hnangv T orqc, yiem Baptist, yiem mbuo jiu-baang T naaic, janx nyei waac gorngv two office within the church. Jiu-baang naaic maaih gong-mienh caux borng-buoz mienh zoux gong yiem naaiv jiu-baang orqc. Maaih pastor, elder, douc doz mienh fai gong-mienh caux borng-buoz mienh, ninh mbuo heuc deacons. Yiem jiu-baang nyei gong-mienh caux borng-buoz mienh ninh mbuo juangc jienv tengx goux Yesu nyei ba'gi yungh. Naaic mbuo zoux naaic hnangv nor nyei, yiem jiu-baang naaic mbuo sienx naaic hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 1 yiemc, Gong-Zoh Sou 6 zaang 1 yiemc taux 7 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 1 yiemc taux 13 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang 6 yiemc taux 9 yiemc, 1 Bide Sou 5 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc. Yiem jiu-baang naaic hnangv nor mbuo buatc taux ih jaax hnoi naaic maaih ziex setv ziex saang ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Mv baac zorngv mbuo buatc Ging-Sou naaic mbuo buatc maaih naaiv deix i nyungc gong-mienh hnangv nor, gong-mienh caux borng-buoz mienh. Yiem wuov Baptist naaic yiem I orqc, individual soul liberty orqc. Mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc sienx Yesu fai gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx taux Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv hnangv nor. Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc mingh taux 17 yiemc, Lomaa Sou 14 zaang 1 yiemc mingh taux 23 yiemc. Mbuo sienx nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor, mouz laanh ganh oix zuqc sienx Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv Baptist nyei sienx fim naaic se sienx gorngv mouz laanh mienh, mbuo baamh mienh oc, mbuo ganh zuqc ginv sienx Yesu, mbuo zuqc ginv dau dongh Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Maiv maaih mienh haih aapv haaix dauh mienh sienx Tin-Hungh, yaac maiv maaih mienh haih dangv ganh dauh mienh sienx Tin-Hungh, maiv maaih mienh haih sienx weic ganh dauh nyei. Maaih eix leiz hnangv nor, mbuo mv haih gorngv yie zoux die zoux maa mienh, yie sienx Yesu liuz nyei fu'jueiv za'naaic sienx mi'aqv, mv zeiz oc. Ei Ging-Sou mbuo sienx nyei sienx fim naaic, mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv naaic, mouz laanh mienh ganh zuqc sienx, mouz laanh mienh zuqc ginv. Mbuo yaac mv haih aapv mienh sienx, weic zuqc hnangv ganh fingx mienh ninh mbuo sienx zienh fai ninh mbuo sienx jaauv deix oc, ninh mbuo mingh taux haaix norm deic-bung oc, ninh mbuo mborqv hingh deic-bung liuz ninh mbuo aapv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Sortv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo daix nzengc nor, ninh mbuo zuqc sienx ninh mbuo nyungc zienh. Mbuo buatc ninh mbuo buang hmien, buang nqorngv, ndongx nqorngv-beu nyungc janx naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv baac mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic, mbuo mv hnangv nor. Mbuo duqv bungx nqoi nyei, yiem mbuo sienx nyei. Maiv maaih haaix dauh haih aapv meih sienx fai mv sienx. Weic naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh, mv gunv gorngv mbuo juangc biauv mienh, mv gunv gorngv mbuo i muoz, mbuo zoux nqox zoux auv zoux fu'jueiv fai, mbuo mv haih aapv haaix dauh sienx Tin-Hungh. Mbuo oix gorngv mbuo nyei fu'jueiv sienx, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih ken mbuo nyei fu'jueiv daaih sienx oc. Mv baac mbuo mv haih aapv mienh sienx, weic zuqc sienx Tin-Hungh naaic, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh mv zuqc mietc. Haaix dauh sienx ga'maaih leiz gorngv mouz laanh mienh naaic, ninh mbuo zuqc ginv sienx, ninh mbuo ganh zuqc zipv, ninh mbuo ganh zuqc mbuoqc. Dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo ganh zuqc zipv, ninh mbuo ganh zuqc sienx. Mv maaih haaix dauh haih sienx weic meih. Naaiv hnangv haaix nyungc oc? Hnangv daaih mbuo yietc biauv mienh oc, mbuo juangc jienv mbenc hnaangx daaih yiem ndau. Mbenc ziangx hnaangx yiem jienv ndau oc, mbuo nyei maa zouv hnaangx daaih fai mbuo nyei die zouv hnaangx an jienv ndau oc, liuz mbuo heuc yietc zungv fu'jueiv daaih zueiz jienv ndau oc. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix mbuo nyei fu'jueiv, ndongc haaix heuc mbuo nyei fu'jueiv, ndongc haaix aapv mbuo nyei auv, ndongc haaix aapv mbuo nyei nqox fai oc, mbuo ndongc haaix oix ninh mbuo mv baac se gorngv ninh mbuo ganh mv ginv nyanc, ninh mbuo ganh mv oix nyanc, mv gunv meih ndongc haaix heuc ninh mbuo, maaih deix meih heuc gorngv meih zungv qiex jiez nzengc, ninh mbuo yaac mv nyanc. Meih naaic naaic hnangv nor nyei, m'daaih hnangv mbuo mbenc ziangx hnaangx nor, kuv fienx naaic hnangv nor. Mouz laanh mienh ganh oix zuqc sienx Yesu fai zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu Giduc. Mbuo mv haih aapv mienh. Mbuo mv haih gorngv, O, meih longc yie nor, meih oix longc yie oix zuqc daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv yie mv haih fungc zoux, yie oix longc meih daaih gorngv mingh sienx. Naaic mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic, weic zuqc meih hiuv duqv gorngv meih zoux zuiz-mienh, meih qiemx zuqc Njoux Ziouv, meih zipv Yesu Giduc daaih zoux meih Njoux Ziouv, meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, meih ziouc duqv njoux. Naaic hnangv nor, mbuo buatc taux Baptist naaic, I naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi T, mbuo buatc taux yietc nyungc naaic, S oc, mbuo buatc TS naaic, S naaic janx nyei waac gorngv separation of church and state. Mbuo sienx naaic jiu-baang sienx taux, Baptist nyei guanh sienx taux naaic jiu-baang caux hungh jaa naaic oix zuqc bun nqoi mingh. Hungh jaa naaic mv haih oc fai mv horpc zuqc aapv mienh sienx fai gorngv dangv bun mienh mv sienx. Mbuo sienx naaic hnangv nor nyei, hungh jaa naaic mv haih hatc, mv maaih hatc maaz hatc mienh sienx fai hatc bun mienh mv sienx naaic mv haih hnangv nor. Ei Ging-Sou oc, Matv^taai Sou 22 zaang 22 yiemc, Gong-Zoh Sou 9 zaang 29 taux 31, Lomaa Sou 13 zaang 14 yiemc, 1 yiemc taux 4 yiemc. Mbuo sienx gorngv ih zanc naaiv mbuo buatc camv nyei, mbuo sienx Ging-Sou nyei mienh mbuo gorngv hungh jaa naaic, ninh mbuo zuqc zoux hungh jaa nyei gong. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei gong nyei. Jiu-baang caux hungh jaa gong naaic mv fih hnangv. Weic naaiv jiu-baang mv haih horpc zuqc, jiu-baang naaic haih gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo mingh buoqc zaangc oc, mbuo zuqc haih zoux naaiv zoux naaiv, ninh mbuo gorngv naaic corc mv dorngc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc duqv muangx nyei. Mv baac ninh mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv yie mbuo mv haih bun mbuo mingh gapv zunv buoqc zaangc. Naaic mbuo mv haih muangx oc. So mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx hungh jaa. Liuz hungh jaa caux jiu-baang naaic mv fih hnangv oc. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, naaiv mbuo yietc nyungc mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, lengc jeiv Baptist jiu-baang oc, T wuov joux waac naaic benx two ordinance. Sienx liuz Tin-Hungh naaic maaih i nyungc sienx Yesu mienh zoux ziemx wuom nyei leiz caux nyanc singx hnaangx naaic i nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc muonc taux naaiv nduqc nyungc hnangv oc. Maaih camv nyungc nyei mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv, mv baac mv nyungc naaiv mbuo hoqc muonc ih hnoi dongh naaiv. Mv deix i nyungc sienx Yesu mienh zoux naaic weic biux mengh taux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax oc, benx fangx bun mbuo oc, bun cing gorngv mbuo buatc Yesu zoux ziangx nyei gong hnangv Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 taux 26, Gong-Zoh Sou 2 zaang 38 mingh taux 43, 8 zaang 36 mingh taux 38, Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc. Baptist nyei mienh oc, ninh mbuo sienx gorngv sienx liuz Yesu naaic meih zuqc ziemx wuom nyei leiz. Meih sienx liuz Yesu meih zuqc ziemx wuom nyei leiz liuz cingx daaih nyanc singx hnaangx hnangv Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 27 yiemc gorngv nor. Baptist nyei mienh mbuo sienx gorngv ziemx wuom nyei leiz se ziemx muotv njiec mingh, benx fangx gorngv mbuo daic aengx biopv jienv liuz aengx nangh daaih hnangv Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc mingh taux 6 yiemc. Ih zanc naaic maaih ziex setv ziex nzangh mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei nor, mv baac ninh mbuo dorh wuom fuqv fai oc, ninh mbuo dorh zoux ziex nyungc nyei. Ih zanc maaih ziex setv nyei oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo gorngv nyanc singx hnaangx fai oc, mv baac Baptist mbuo sienx naaic Ging-Sou naaic hnangv nor njaaux taux. Liuz S oc, nqa'haav laai nyungc, Janx nyei waac gorngv separation and personal holiness. Baptist ninh mbuo sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo sienx fim gorn-ndoqv naaic, mbuo zuqc simv nqoi zuiz, oix zuqc zoux cing-nzengc. Baptist sienx gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Weic Yesu daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic Ziouv, ziangh cing-nzengc nyei maengc, zuangv mbuo nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Naaiv 2 Ko^lin^to Sou 6 zaang 14 yiemc, 1 Bide Sou 1 zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, meih mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv se oc pou-tong nyei gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic, yie nzutv zunv daaih zien-zien oc, yietc kang naaic yietc hnoi, yietc kang naaic yietc hnoi mbuo njaaux naaic hnangv nor. Mv baac yie dorh mv deix zungv daaih nzutv zunv daaih gorngv taux gorngv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem Baptist naaiv oc, ninh nyei acrostic naaiv njaaux taux mbuo liuz, naaiv se cou nyei hoqc taux Baptist nyei sienx fim. Mbuo heuc mbuo ganh zoux Mienh Baptist jiu-baang. Mienh se mbuo nyei fingx, Baptist se sienx fim nyei guanh, fai gorngv sienx fim nyei gorn-ndoqv. Jiu-baang se Yesu heuc cuotv daaih oc, yiem hmuangx cuotv daaih, yiem mienv cuotv daaih, gapv zunv benx yietc guanh nyei mienh yiem yietc norm dorngx. Mbuo heuc mbuo ganh zoux Baptist, mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei, liuz mbuo ziouc hiuv duqv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv hnangv nor nyei, ih hnoi yie zuqc zunv daaih gorngv naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo haih doqc Janx nyei nzaangc wuov deix nor, mbuo bieqc mingh mangc nor, ninh mbuo porv mengh muonc gorx. Mv baac yie dorh daaih zuqc zunv daaih hnangv yietc gau naaic, ninh mbuo nongc ziex hlaax nyieqc nyei hoqc, mv baac yie zuqc zunv daaih gorngv laaix ziepc buon dorngx oc. Gorngv hnangv Janx nyei waac gorngv hnangv norqc yiem gu'nguaaic mbong hlang nyei, mangc njiec ga'ndiev aiv nyei, liuz buatc jangv nyei hnangv nor hnangv. Yie mv gorngv muonc, mv baac lengc jeiv ih hnoi yaac gorngv muonc taux yietc nyungc. Janx nyei waac gorngv ordinance, i nyungc ordinance, sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz caux nyanc singx hnaangx. Naaiv yietc nyungc naaiv mbuo zuqc mangc muonc nyei. Mbuo jangx jienv oc, yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 41 yiemc taux 47 yiemc oc. Jiex liuz Pentecost oc, yiem Lewi Sou 23 zaang naaic, Pentecost naaic mbuo buatc sie maengc zipv liuz 50 hnoi oc. Sie maengc zipv liuz, ninh mbuo nyanc sie maengc zipv liuz 50 hnoi benx Pentecost nyei hnoi. Yesu zoux ba'gi yungh dorn dongh tengx mienh nyei zuiz. Yesu yiem naaiv siang-ngaengc waac Pentecost naaic, mbuo buatc oc, doix zuqc 50 hnoi oc. Yesu daic liuz 50 hnoi mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi Yesu daic liuz 50 hnoi oc, ninh nangh daaih 50 hnoi liuz, naaiv se jiu-baang ninh mbuo jiez gorn oc. Yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 41 mingh taux 47 yiemc, jiu-baang hnangv nor jiez gorn oc. Singx Lingh hnangv nor njiec daaih, Bide caux gong-zoh mbuo douc kuv fienx, liuz maaih mienh camv nyei sienx Yesu oc. Yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 41 ninh hnangv nor gorngv, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih mv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Mbuo buatc oc, ninh mbuo sienx Ging-Sou nyei waac, ziemx wuom nyei leiz, tim bieqc ninh mbuo jiu-baang fai tim bieqc ninh mbuo guanh. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Sienx liuz Yesu nyei mienh ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov daux gaux. Mbuo buatc oc, sienx liuz Ging-Sou nyei waac, ziemx wuom nyei leiz liuz, ninh mbuo se juangc jienv maeqv njuov oc. Mbuo buatc mengh nyei. Weic naaiv mbuo Baptist nyei mienh aah, mbuo sienx ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx gorngv mbuo zuqc sienx liuz Tin-Hungh, mbuo ziemx liuz wuom nyei leiz, mbuo se juangc jienv maeqv njuov fai juangc jienv nyanc singx hnaangx. Gong-zoh mbuo zoux camv-nyungc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic zuangx mienh gamh nziex haic. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo maaih nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Ziouv nyei biauv, yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo, hnoi-hnoi bun ninh mbuo, Tin-Hungh bun duqv njoux mienh tim bieqc ninh mbuo guanh. Mbuo buatc cing nyei oc, mbuo buatc yiem mv deix Ging-Sou dorh jiex doqc deix Ging-Sou naaiv oc, ninh mbuo haiz Bide nyei doz liuz, ninh mbuo haiz mienh douc doz liuz, ninh mbuo hnangv naaiv zoux, ninh mbuo haiz kuv fienx liuz, ninh mbuo sienx Yesu. Sienx liuz Yesu, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz liuz, ninh mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx maeqv njuov. Ziemx wuom caux zipv singx hnaangx naaic i nyungc mbuo Baptist jiu-baang nyei mienh, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv oc. Camv nyei camv nyungc gorn-ndoqv mv baac mbuo zorqv i nyungc daaih hoqc hnangv. Sienx liuz Yesu nyei mienh ei jienv Ziouv heuc mbuo zoux nyei. Ih hnoi mbuo hoqc muonc nyei taux mv deix i nyungc sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mienh nyei Ging-Sou gorngv jiex wuom fai gorngv nyanc singx hnaangx, mv deix i nyungc naaiv se sienx liuz Yesu nyei mienh zoux. Fai gorngv duqv njoux nyei mienh zoux, biux mengh gorngv ninh mbuo duqv njoux. Orqc, naaiv eix leiz hnangv nor, naaiv zoux nyei bun fangx bun ninh mbuo mangc taux mv deix i nyungc ordinance orqc, fai zoux nyei benx fangx ziemx wuom, benx fangx Yesu, taux Yesu daic biopv jienv aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Ziemx wuom yaac benx fangx gorngv mbuo ziemx nyei mienh weic sienx Yesu daic weic mbuo ganh oix zoux nyei zuiz, mbuo ziangh weic Ziouv hnangv Lomaa Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic. Hnangv naaic orqc, yie gorngv taux mengh deix i nyungc bun mbuo mangc taux. Da'yietv mbuo hoqc taux ziemx wuom nyei jauv. Ziemx wuom naaic jienv orqc, ziemx wuom naaic jienv weic zuqc hnyouv ziemx wuom nyei leiz naaic benx da'yietv jiex nyungc dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zuqc zoux. Weic biux mengh gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang feix zienv gorngv, mienh camv nyei sienx Bide gorngv nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo zuqc sienx Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo se ziemx wuom leiz. Mbuo buatc ih jaax maaih camv mienh ninh mbuo goiv dorh wuom fuqv, jueiv faix gorngv ninh mbuo goiv dorh wuom mingh fuqv. maaih ziex guanh nyei. M'deix naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei oc. Mv baac Baptist ninh mbuo sienx naaic, ninh gorngv mienh camv nyei sienx Ging-Sou nyei waac liuz ziemx wuom nyei leiz. Yesu mienh ziemx wuom fai jiex wuom nyei leiz, ziemx wuom nyei leiz se zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Matv^tai Sou da'faam zaang 16 yiemc, Yesu ganh ziemx wuom nyei leiz, mbuo yaac zuotc ninh nyei nyungc zoux. Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ziemx wuom nyei leiz se zuotc zinh ndaangc nyei jiu-baang. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'betv zaang 12 yiemc taux 13 yiemc, da'betv zaang 36 mingh taux 39, da'juov zaang 18 yiemc, da'ziepc zaang 47 mingh taux 48, 16 zaang 15 yiemc, 18 zaang da'betv yiemc. Yiem Gong-Zoh Sou buangv nzengc oc, ziemx wuom nyei leiz naaic, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo se ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz se benx sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zoux zingh ginx caux zorng-zengx bun zuangx mienh hiuv duqv hnangv Hipv^lu Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc nor. Ziemx wuom nyei leiz ziangh hoc naaic bun mienh buatc taux naaic ninh mbuo zoux zingh ginx, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic deix baav ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mienh mv buatc taux orqc. Mv baac ziemx wuom nyei leiz naaic ninh mbuo zoux zingh ginx bun mienh buatc taux. Yesu ninh a'hneiv mienh ziemx wuom nyei leiz yiem Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Yesu paaiv mienh mingh tengx mienh ziemx wuom nyei leiz. Matv^tai Sou 28 zaang 19 yiemc. Jiez gorn nyei jiu-baang mienh tengx mienh ziemx wuom nyei leiz. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 38 yiemc, 41 yiemc, da'betv zaang 12 yiemc taux 13 yiemc. Ziemx wuom naaic gengh jienv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv benx da'yietv jiex nyungc mbuo zoux. Ziemx wuom nyei eix leiz naaic, mienh waac gorngv ziemx wuom fai gorngv jiex wuom nyei leiz, wuov joux waac faan benx Janx-Gikc waac naaic. Janx-Gikc waac faan daaih nor, Janx-Gikc waac naaic baptizo, Meiv Guoqv waac naaic baptism. Maaih eix leiz gorngv ziemx muotv fai gorngv ndortv muotv njiec mingh. Hnangv mienh nyei waac naaic gorngv nzangv ndortv muotv fai gorngv ga'naaiv ziemx njiec mingh. Yiem Maako Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, Gong-Zoh Sou da'betv zaang 38 taux 19, sienx liuz Yesu mienh, sienx liuz kuv fienx oc, cingx ziemx wuom nyei leiz. Mienh nyei waac gorngv mbuo gorngv ziemx wuom fai gorngv jiex wuom, jiex wuom joux waac naaiv zanc mv nangc hnangv oc, mbuo jiex wuom, mv baac ziemx wuom naaic gauh zuqc. Ei Ging-Sou Janx-Gikc waac baptizo naaic se ziemx wuom. Janx-Gikc waac naaic maaih eix leiz gorngv oc, nyungc zeiv naaic hnangv mbuo mienh. Mbuo mienh nor mengh baeqc gorngv hnangv zinh ndaangc nor mbuo ziemx ndie mbuo zuqv nyei lui-houx wuov oc. Zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc yie buatc mbuo mienh hnangv nor. Ninh mbuo dorh yietc ndie-baeqc ndaauv nyei gorx, yie buatc ninh mbuo zoux ndie hotv jieqv nyei ga'ndiev, zorqv deix ndie-baeqc daaih mingh ziemx jienv deix ndie liuz zorqv biaav baqv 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 deix ndie njiec ga'ndiev mingh ziemx jienv lauh nyei liuz, nqa'haav zorqv cuotv daaih ndie-baeqc ziemx jienv liuz baeng cuotv daaih benx ndie-jieqv mi'aqv. Liuz ninh mbuo dorh mingh an jienv wuov oc, laangc jienv wuov nqaai mingh. Liuz deix hnoi ninh mbuo japv daaih oc, daaih mingh mv gunv gorngv ninh lunh lui fai daaih mingh congx houx fai zoux ziex nyungc nyei ninh mbuo hnangv nor zoux. Fangx naaic bun mbuo hnangv nor ziemx naaic eix leiz hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ninh gorngv zinh ndaangc naaic ndie naaic dongh kuaaiv ndie, ndie-baeqc ziemx njiec ndie-jieqv zorqv cuotv daaih, daaih dongh kuaaiv ndie. Mv baac zinh ndaangc ndie-baeqc naaiv longc zoux ganh nyungc mouz deic, ndie-jieqv longc zoux ganh nyungc mouz deic. Ninh mbuo longc nyei sic oc, longc ninh mbuo nyei kuaaiv ndie naaic zoux ganh nyungc mi'aqv. Mbuo daaih dongh wuov laanh mienh oc, mv gunv gorngv mbuo ziemx njiec wuom zorqv cuotv daaih, mbuo daaih dongh wuov laanh mienh, mv baac mbuo nyei maengc mbuo longc zoux ganh nyungc mouz deic. Zinh ndaangc mbuo ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic zuiz, ziangh weic baamh gen nyei jauv. Ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh, ziangh weic zoux horpc nyei jauv, ziangh weic cing-nzengc nyei jauv. Ziemx wuom nyei leiz nyei fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic eix leiz naaic hnangv nor, daaih hnangv mbuo zoux ndie nor oc, hnangv nor. Zinh ndaangc nyei ndie mbuo buatc baeqc nor, daaih ndoh jienv nqorngv, mienh nzuonx seix ninh mbuo hnangv nor longc. Mv baac jieqv mbuo daaih lunh benx lui-houx, lunh daaih ziex nyungc zuqv nyei hnangv nor. Fangx naaic hnangv mbuo Iu-Mienh nyiemc ndie nor hnangv nor aqv. Gorngv taux Singx Lingh tengx jiex nyei leiz, yiem Ging-Sou da'yietv Ko^lin^to Sou oc, 12 zaang 13 yiemc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, Singx Lingh tengx mbuo jiex leiz. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, mv baac maaih leiz gorngv mbuo benx buonc, Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Dongh mbuo sienx wuov zanc, Singx Lingh tengx mbuo jiex leiz, bun mbuo benx yietc norm sin caux Giduc juangc maengc ziangh weic ninh zoux sin nyei m'nqorngv oc. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 yiemc. Mbuo buatc taux ziemx wuom nyei jienv, ziemx wuom nyei eix leiz. Hnangv nor mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, ziemx wuom naaic biux mengh taux, ziemx wuom nyei eix leiz naaic se ga'nyiec biux mengh gorngv taux gu'nyuoz Ziouv yienc. Mbuo ziemx wuom hnangv naaic weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh yienc mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv. Mv baac mbuo ziemx wuom naaic mbuo biux mengh gorngv mbuo ga'nyiec yienc mi'aqv, bun Tin-Hungh yienc ninh gu'nyuoz ga'nyiec zoux cuotv daaih duqv Ziouv gunv, duqv Ziouv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Ga'nyiec naaic mbuo zoux cuotv daaih bun cing gorngv gu'nyuoz duqv yienc mi'aqv. Ziemx wuom nyei leiz naaic biux mengh taux kuv fienx oc. Mbuo buatc oc, biopv jienv oc daic mingh, biopv jienv aengx nangh daaih, mbuo bungx njiec wuom aengx zorqv cuotv daaih hnangv Lomaa Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc naaic benx fangx hnangv nor. Mbuo daic weic dongh mbuo oix nyei, ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo daic yiem zuiz, ih zanc mbuo ziangh yiem Ziouv naaic fangx naaic hnangv nor. Kungx sienx kuv fienx nyei mienh horpc zuqc ziemx wuom nyei leiz. Kungx sienx kuv fienx mienh horpc zuqc zienx wuom leiz. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv liuz, mienh dorh jienv mbuo gorngv deix waac liuz mbuo guaih zienx wuom nyei leiz, mv zeiz orqc. Weic zuqc yiem naaiv Gong-Zoh sou da'9 zaang da'8 zaang maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Simon zoux faatv nyei mienh oc. Mienh gorngv sienx Yesu, ninh gorngv ninh sienx Yesu. Mienh zienx wuom nyei leiz, ninh gorngv ninh oix zienx wuom nyei leiz. Mv baac ninh nqa'haav Singx Lingh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh gorngv ninh oix longc nyaanh maaiz deix Singx Lingh nyei qaqv. Bide gorngv mbuox ninh, meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh mv duqv njoux orqc. Ninh gorngv mbuox Bide, hnangv nor tov meih daux gaux bun yie haih duqv njoux. Ninh gorngv, yie fungc haih hnangv nor? Meih ganh oix zuqc nyiemc meih zuiz. Weic naaic jienv nyei zienx wuom nyei leiz naaic biux mengh taux kuv fienx. Se gorngv kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh haih zienx wuom leiz. Mv zeiz gorngv mienh zoux mbuo zoux, mv baac zorngv meih gengh zienx wuom naaic, meih zuqc mienh naaic gaax meih, meih gengh sienx Yesu nyei fai orqc? Meih dau dorng zuangx gorngv, yie gengh sienx nyei orqc. Meih sienx gorngv Yesu daic mingh nangh daaih fai? Meih gorngv meih sienx nyei. Hnangv naaic naaic meih gengh zuqc sienx nyei. Meih mv zeiz gorngv gorngv dongh deix waac hnangv, zeiz nzamc naaic hnangv. Mv zeiz gorngv ziemx liuz wuom ziouc duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh ziemx wuom orqc. Corc mbuo mangc nor, Gong-Zoh sou da'8 zaang da'9 yiemc mingh taux 25 yiemc, hnangv jiex gorngv mbuo nor, naaic mengh gorngv mv dauh mienh zoux faatv nyei mienh, ninh ziemx liuz wuom mv baac ninh zuqc mietc orqc, weic zuqc ninh mv gengh sienx Tin-Hungh. Gong-Zoh sou da'8 zaang da'9 yiemc mingh taux 25 yiemc, mbuo mangc taux buatc hnangv nor, Simon zoux faatv nyei mienh hnangv nor. Gong-Zoh sou orqc, 19 zaang da'1 yiemc taux da'7 yiemc, sienx liuz Tin-Hungh mienh oix zuqc ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz mv baac zuqc ei Ging-Sou ziemx orqc. Mv zeiz gorngv mbuo goiv zoux nyei. Hnangv maaih deix mienh gorngv mv maaih wuom goiv dorh mingh fuqv deix, dorh mingh dox deix fai hnangv nor zoux, naaic mv zeiz ei Ging-Sou njaaux nyei waac hnangv nor. Weic naaiv Baptist naaic ninh mbuo sienx orqc, ninh mbuo oix sienx ei jienv Ging-Sou. Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh mbuo oix yietc mouh yietc setv hnangv nor zoux. Zorngv mbuo buatc Yesu ziemx njiec mingh orqc, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Mbuo buatc zinh ndaangc jiu-baang hnangv nor zoux, mbuo yaac hnangv nor zoux. Ei Ging-Sou nor, ziemx wuom nyei leiz se biux mengh gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo caux yietc guanh mienh, mbuo ei yietc nyungc doz. Naaiv nor eix leiz hnangv nor nyei. Liuz Lomaa Sou da'6 zaang da'6 yiemc mingh taux 64 yiemc naaic hnangv nor njaaux taux mbuo mengh nyei. Gorngv taux ziemx wuom nyei leiz liuz nor, corc mbuo ziemx liuz wuom nor, mbuo buatc cing nyei dauh norm jiu-baang mienh, ninh mbuo sienx liuz Yesu, ziemx wuom nyei leiz liuz, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz, lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo ziemx liuz wuom nyei leiz, mbuo daaih buoqc zaangc muangx mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac mbuo orqc, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov fai gorngv juangc jienv nyanc singx hnaangx yaac juangc jienv daux gaux. Nzunc nzunc mbuo ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv maeqv njuov fai juangc jienv nyanc singx hnaangx, mbuo mienh waac daaih dongh wuov joux waac orqc. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 yiemc taux 33 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, hnangv haaix nor haih nyanc Tin-Hungh liepc mv donx singx hnaangx. Ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo zuqc hopv naaiv norm, meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Ninh gorngv, maiv dungx la'guaih nyanc Ziouv liepc nyei singx hnaangx. Ninh gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, nyanc hopv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv meih mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv meih mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo mv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Haaix dauh hnyouv sie oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc. Taux gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo ziouc mv zuqc dingc zuiz. Wuov deix ganh nyungc sic zuov taux ih taux m'daaih mbenc. Maaih leiz gorngv wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv nyanc singx hnaangx orqc. Maaih deix daaih mv cing zoqv mv zoux daaih mv maaih yietv maaih nyeic nyei. Yesu mienh orqc, Yesu mienh, ninh caux ninh gong-zoh nyanc siex maengc zipv, mbuo jangx duqv nyei orqc. Naaiv Cuotv I^yipv Sou 12 zaang orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo longc ba'gi yungh dorn orqc, ninh mbuo longc ba'gi yungh dorn juangc jienv nyanc siex maengc zipv, jangx taux Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv zuqc daic, ninh mbuo dorn-da'gauv mv zuqc daic, liuz hnyangx-hnyangx ninh mbuo hnangv nor zoux weic jangx taux Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc. Ih zanc orqc, mbuo nyanc weic mbuo zieqv duqv Yesu zoux ba'gi yungh dorn daic weic mbuo. Zinh ndaangc ninh mbuo zorqv saeng-kuv nziaamv an jienv njongc, ninh mbuo sienx naaic, zorqv Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo hnangv nor zoux orqc, naetv jienv ninh mbuo gaengh orqc, ninh mbuo mv zuqc daic, ninh mbuo sienx naaic. Mbuo sienx Yesu nyei nziaamv. Yiem siex maengc zipv ninh mbuo nyanc mv an bingv nyei njuov. Ih zanc mbuo nyanc naaiv, nyanc njuov nor benx fangx gorngv mbuo nyanc Yesu zoux mbuo nyei yungz maengc nyei njuov. Yesu longc ninh nyei nziaamv oc liepc jiez siang-ngaengc waac. Yesu zoux ba'gi yungh dorn oc, yietc nzunc ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, nyanc singx hnaangx bun qangx mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, bun qangx mbuo jorm hnyouv, bun qangx mbuo aengx zuov jienv Yesu aengx daaih, bun qangx mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc. Naaiv jienv gorngv nyanc singx hnaangx naaic, weic naaiv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx naaic jienv nyei norm fangx bun taux mbuo gorngv mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh jauv. Nyanc singx hnaangx weic jangx taux Yesu da'yietv nyungc. Njuov bun mbuo jangx taux Yesu Giduc nyei sin zuqc diev weic mbuo, zaanv bun mbuo jangx taux ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic mbuo. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc. Njuov beiv sin, 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 taux 24. Zaanv beiv nziaamv, 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 25 yiemc. Loz-ngaengc waac baamh mienh longc saeng-kuv nyei nziaamv. Njuov naaic beiv taux Yesu nyei sin, mv an bingv nyei njuov naaic se biux mengh taux cing-nzengc nyei Ziouv oc. Hipv^lu Sou 4 zaang 15 yiemc. Yiem loz-ngaengc waac saeng-kuv zuqc daic. Ih zanc Yesu zoux ba'gi yungh dorn, ninh daic nzunc dorngx mbuo nyei ih liuz. Yesu oix mbuo jangx jienv ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, liuz ninh aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx oc. Kuv fienx naaic Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Naaiv se benx mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei gorn-ndoqv. Ko^lin^to Sou 15 zaang, 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc taux 4 gorngv, se gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh naaic maiv lamh longc. Naaiv benx mbuo nyei gorn-ndoqv dongh naaiv hnangv nor. Yesu oix mbuo jangx jienv oc, ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu yaac oix mbuo jangx jienv oc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu oix mbuo jangx jienv ninh aengx daaih. Ninh gorngv haaix zanc mbuo nyanc naaiv, mbuo jangx jienv Yesu aengx oix daaih. 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 26 yiemc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic, mbuo sienx gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx gorngv Yesu aengx daaih dorh mbuo. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor. Nyanc singx hnaangx oc, weic longc qangx nyiemc mbuo ganh nyei zuiz bun Ziouv. Baulo ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, heuc mbuo zuqc nyanc puix duqv, fai gorngv mbuo mv duqv la'guaih nyanc. Mv zeiz gorngv oc, oix zuqc haih puix duqv nyanc, mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc. Mv baac mbuo zuqc nyanc puix duqv hnangv 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 27 yiemc nor, oix zuqc nyanc puix duqv. Maaih leiz gorngv mbuo nyanc puix duqv se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc. Hnangv 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 28 yiemc nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 31 yiemc. Mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz, 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun qangx mbuo hnangv naaiv zoux, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx naaic bun qangx mbuo hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo taux nyanc singx hnaangx mbuo mv oix guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv oix guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zoux jienv zuiz mingh, mbuo mv oix nyiemc mbuo nyei zuiz nor mbuo mv nyanc, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, nyanc singx hnaangx naaic benx yietc nyungc mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Nyanc singx hnaangx mv baac mv zaah ganh nyei hnyouv caux mv nyiemc ganh nyei zuiz ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 29 yiemc taux 30 yiemc hnangv nor baamz oc. Dorngc Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo mv nyiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyanc singx hnaangx weic jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo biux mengh mbuo muangx Ziouv nyei waac dongh mbuo nyanc singx hnaangx. Hnangv Matv^tai Sou 26 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc, Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo zipv fai zorqv daaih nyanc. Gunv hopv maah! Yesu gorngv, gunv hopv maah! Hatc ninh mbuo zuqc nyanc. Yesu gorngv ninh nyei sai-gorx mbuo zuqc nyanc. Hnangv naaiv zoux, naaiv se benx hatc nyei waac fai gorngv heuc ninh mbuo zoux. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, o, mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv oix zoux naaiv zoux. Naaiv naaic benx nyungc mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv dongh mbuo zoux nyei. Maaih deix mienh zoux zoqc, maaih deix mienh zoux camv, maaih deix mienh zoux gauh maac, maaih deix zoux mv gauh maac. Mv baac Ging-Sou gorngv haaix zanc mbuo nyanc, nyanc singx hnaangx weic mbuo duqv caux Ziouv maaih jiu tong. Gong-Zoh Sou 2 zaang 41 mingh taux 40 gorngv, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei waac liuz lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov. Nyanc singx hnaangx nor maaih leiz gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo caux sienx Tin-Hungh mienh maaih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov naaic hnangv nor. Nyanc singx hnaangx oc, ndaangc nyanc singx hnaangx mbuo duqv qangx nyiemc mbuo nyei zuiz, duqv caux Ziouv jiu tong, duqv buonc caux mbuo, mv daaih gorngv caux mbuo nyei jiu-baang doic, caux mbuo nyei hmuangv doic maaih jiu tong. Hnangv naaic bun qangx mbuo haih nyiemc zuiz oc. Hnangv 1 Ko^lin^to Sou 10 zaang 16 yiemc gorngv nor, weic naaiv ih hnoi mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Nyanc singx hnaangx se benx ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong, jangx taux Yesu zuqc div zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx se benx ziangh hoc bun mbuo mangc mingh wuov ndaangc weic Yesu laengz jienv ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zoux taux ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Nyanc singx hnaangx yaac benx ziangh hoc bun mbuo mangc gu'nyuoz oc, mangc ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Mbuo haiz yie gorngv taux ganh, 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 mv zeiz mienh. Mbuo mv zeiz zaah taux mienh, mv zeiz mangc taux mienh, mv baac mangc taux mbuo ganh. Sienx Ging-Sou oc, sienx ei Ging-Sou nyei mienh, sienx Yesu liepc i nyungc ordinance. Lengc jeiv mbuo Baptist nyei mienh oc, mbuo sienx gorngv Yesu liepc mv deix i nyungc zienx wuom nyei leiz caux nyanc singx hnaangx naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux. Bun sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux zienx wuom fai jiex wuom nyei leiz caux zipv singx hnaangx mv deix i nyungc naaiv mbuo nyanc, weic bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac. Naaiv se sienx Tin-Hungh mienh nyei gong. Haaix nor bun qangx mbuo oc, juangc jienv longc ziangh hoc zaah deix mbuo ganh nyei maengc oc. Liuz dangh mbuo se daaih juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih juangc jienv nyanc oc. Hnangv nor.